Etólla hoóidde báiyain, bazi ókkol, murubbi ókkol, furana zimmadar ín lari félaile mon tóra sá hóraf. Hé, furana zimmadar ín lari félaito saile mon tór hoóde folanaye en goijjé, dosanaye en goijjé, ela hoóde amir, amir sábore hoóde ustate dóra diyé. Ó báiyain, zimmadar buli bodolibar agottú hotá ennán ítara zane de óile nokalla hoó. Zimmadar bodolibar agottú, sistem laribar agottú. Zimmadari sistem no, amir sábor nezam no, fura nezam no. Zimmadari ziba sistem asé, iba bodolon non kane. Aijja honó uggwá manúic loiyóre, mesalottú ARSA beci gom accíl. Ibar obohelar zoriya, ibar behuda horkotor zoriya zodi ARSA ibar loi kontrek no raké de óileyo, manúic iba ARSAr zaiyóre opozit ói zagói. Kintu añára Rohingya koumottú honikka yián no lode ki? Bas. Yián Allah buli behétor. Yián añár kosúr óiye de tolla buli óre añáre yián nan goijjé de. Zendilla niki Moloi Soheb tara, Fouzul Kobir tara, Abdul Halim tara, Amir Za tara, din bodin manúic ókkolore zulum sitem gorar mazé accíl, tabletor mazé fori tákkil. Inot zehón sáza ókkol diyé, ítara mani no lode ki? Yián añárar kosúr de tolla buli. Ítara ain tuaiyóre ki goijjé? ARSAr hélaf ói giyé de, ARSA mari ói giyé de. Yá yó bazi ókkol. ARSAr zimmadari sistem zehón lari félaballa kucíc gorér, iín propaganda ókkol iín gorér de. Onora am manúic ziín asó, añára pablik manúic ziín así, iínottú ennán buzá foribó de ki, ARSAr nezam ziba asé, iba beci cúndor gorí soler, Amir sáb loiyóre, ustad loiyóre, hoddúr foijjonto taaluk. Báiye dá bóin loi, báiye báiye zeddúr taaluk, bafe fute zeddúr taaluk asé, hamdordi ulfot asé, yáttun aró bout beci ustad dá Amir sábor dormiyanor mazé hamdordi, ador muhabbot, yáttun aró bout beci. Hotá buijjó né ziya? Alhamdulillah, aijjó foijjonto añára ARSAr nezam fúnidde, ARSAr nezam dekídde, Amir sábor nezam dekídde. Añára bodolodde no dekí. Etolla hoóidde, ziba zimmadari sistem asé, ócok gorar sistem asé, iba bodolon nan kam. Hotá buijjó né ziya? Yián óilde ARSAr sistem. ARSA ye honó thaimor mazé ARSAr komandar uggwá, zimmadar uggwáre 1 bosór, 2 bosór raikké de endilla nái. Rohingya refuji kempor mazé ettóttor ham gorédde eçe só tuáñra. Aijja moidanor mazé dairek lorai gorédde eçe yó komandar uggwá hámica nái. Zendin siniyar komandar ókkol asé, endilla Ustad Khaled accíl, endilla Hashim accíl, endilla Abbas Tara accíl. Abbas Tarare dó céc goijjé Ustad Khaled er zobban. Kiyólla ibá óilde main headquarter de tolla. Ibá loille fura sistem lori zaibo, fura nezam lori zaibo de tolla buli ore Ustad Khaled ibá headquarter de tolla ibáttu táka foribo hámaka. Hotá buzí no faro falla de. De tolla hoóidde báiye. Ar de asé Ustad Khalede ham gorédde zaga ennan mazé. Ar uggwá manúic ham gorí farer né? Ar uggwá manúic zai faribó né? Ar uggwá manúicottú eddur giya asé né? Ennan báfa foribó. Hotá buijjó né ziya? Tolla hoóidde, Arkanor mazé beca beci tokolif uthaiye de. Arkanor mazé beca beci cúru foijjonto, 2017 foijjonto Arkanor zibá niki moidani nezam asé, moidani nezamore anjam diyai dibo óilde Ustad Khaled. Hotá buijjó né ziya? Aijja ze Ustad Khalede sirif amiror hukum loiyóre eto dhoilla tokolif uthaiye, saiye ibá 2016 mazé maim háiye, sók át ingil goi. Te thaimor mazé Mufti Ziaur Rahmanor át hári giyé goi, át giyé goi. Yar baade ibáye moidanottú fissá no za. Ibáye endilla 1 mac foijjonto de ibáye rest loibálla buli ore ibáttu ibáye ektiyar no lo. Wallahul azim, añí onoráre hoóir, biccác goró. Ustad Khaled hoódde ibáye endilla maim fori fori gura sók hána giyói. Ibáye ilac gorí montor 1 mac foijjonto rest no lo. Ode moidanor mazé lami giyé. 2016 mazé no. 2017 baade Bangladecor mazé aiyóre, ze thaimor mazé Mastor Zaker ar Junaid, tará tinizon cóhid óiye de zong ibár mazé Ustad Khalede théngor mazé guli há. Baade eddu, Allah ki kosom, ibáye rest no lo, honó thaimor mazé rest no lo Ustad Khaled hoódde ibáye. Kintu Ustad Khaled hoódde ibá onora bout maincóttu fúniba. Gorom manúic, din Islamor hélaf goijjé de óile. Musolman ói baade din Islamor hélaf goijjé de óile, din Islamor nuksan goijjé de óile, honó uggúaye córiyotor hélaf goijjé de óile, honíkiye zenar mazé mubtala óiye de óile, honíkiye harami hamor mazé mubtala óiye de óile, manúic íba gorom. Hotá buijjó né de? Nize guli hái baade ustad hálot hoódde íbaye rest no lo ek mac, 15 din rest no lo. Ehón ilaj gorí óre cúde foran no asé. Zendilla gorí fare endilla gorí ain jam, ain jam mazé aiccé. Moidanor mazé íbaye arombóttu hoódde moidanor mazé íbaye ain jam di. Endilla uggúa ustad hálot aijja onora buziba, íbattú lidari lager, íbattú zimmadari lager, íbattú amiror zennán naki amir sáfor zaga asé, zaga ennán lager, ehón hoódde jinis ennán belkúl búl. Iín óilde añárar hodún, zedún hodún onorar hoóre zimmadari sistem ziba asé, sistem íbar de ehón lori zargói, añárattú ehón buza zadde. Ehón buza zadde. ARSAr namore, ARSAr ze honókkan cícore hondilla hondilla gorí Rohingya koume nine bebohár goijjé de na. Tuáñra zimmadarittú lari féla hoilé tuáñttú ocánti ki? Tuñí estemal no goró, tuáñttú faida nai de óile. Bas tuñí cúkuriya goró. Tuáñr matár uore ekkán ettór anjam accíl de, anjamottú tuñí rehái faiyó de. Acá gorí buzí faijjó, añár hotáttu kessú búl tul óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum.